Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ ӕфсисады министр ӕркаст Алагиры районы фермерты хъомысмӕ. Уыдон се ппӕт дӕр балӕвӕрдтой сӕ гӕххӕттытӕ паддзахадон гранттӕ рамбулын ӕркастмӕ. Сӕ бон у 3 милуан сомӕй сӕхи фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Бинонты фермӕтӕ фестырдӕр кӕнынӕн та паддзахадӕй 30 милуан сомы онг ис ӕххуыс райсӕн. Пайдайаг у ацы проект нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн ӕви нӕ, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Пелиты Отар фос йӕ цӕргӕбонты дары, фӕлӕ Майрӕмададжы гыццыл хӕдзарад саразын йӕ къухы нырма дыууӕ азы размӕ бафтыд. Ис ӕм стурвосы 400 сӕры. Фӕлӕ фермерӕн зӕхх нӕ фаг кӕны, уымӕ гӕсгӕ фос ӕрмӕстдӕр дзидзайӕн схӕссы. Ӕхсыры куыст кӕнын дӕр ӕй бӕргӕ фӕнды, фӕлӕ йын фадат нӕй. Йӕ зӕрдӕ дары, паддзахадон гранттӕ йын кӕй баххуыс кӕндзысты йӕ куыстуат фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Нырма дзы уадиссаг пайдатӕ ницы федтам, фыдӕбон цы кӕнӕм, уыйеддӕмӕ уымӕн мӕм нӕхимӕ зӕххытӕ нӕй, хорӕй, хосӕй, цыдӕриддӕр и, уыдон хъӕуы иуылдӕр ӕлхӕнын. Уыйдте ма ноджы кусӕг у проблемӕ. Зӕххытӕ куы уайт, уӕд нӕ фыдӕбӕттӕ уаиккой къаддӕр. Фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг ацы зӕххытыл мӕ ахӕм схъомыл дӕн Майрӕмададжы мӕ гыццыл ӕрыммӕ. Ме рзон зӕхх никӕмӕ зонын. Алагиры районы сӕрвӕттӕ ӕмӕ уыгӕрдӕнтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый зындгонд у. Фӕлӕ бынӕттон разамынд архайы фосдарджытӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразынӕн. Бирӕтӕн курдиатимӕ ӕрбацӕуынц, цӕмӕй сын раттӕм хуымгӕнды зӕххытӕ. Фӕлӕ ахӕм уавӕртӕ ӕртӕккӕ нӕма и. Ныхас кӕндзыстӕм хӕрзӕххытӕ абоны бон цыдӕриддӕр нӕм хуымгӕнди, уыдон сты иууылдӕр лӕвӕрд арендатортӕм. Семӕ ныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ кӕд сразы уой, уӕд сын искӕцы арендатортимӕ ныхас кӕндзыстӕм. Йе дарддӕр, кӕй загътон, ома хизӕнуӕттӕ ӕмӕ хоскӕрдӕнтӕ табуафси, хӕхбӕсты нӕм ис зӕххытӕ, алы ӕмбырд дӕр сын фӕзӕгъӕм, хъӕутӕм куы бацӕуӕм, уӕддӕр сын фӕзӕгъӕм, рацӕут, ма нӕ бон у раттын уыцы хизӕнуӕттӕ ӕмӕ хоскӕрдӕнтӕ. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег ӕркаст паддзахадон ӕххуыс кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы фермӕтӕм. Лӕмбынӕг байхъуыста фосдарджытӕм дӕр сӕ хъӕппӕристӕм ӕмӕ хъуыдытӕм. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, курдиат чи балӕвӕрдта, уыдонӕй алы фермеры бон у паддзахадон ӕххуыс райсын. Мах сыл сыл зилӕм ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнӕм ӕртӕккӕ, фӕлӕ куы ӕрӕмбырд кӕнӕм администрацийы дӕр адӕм, уыдонӕй бамбарын кӕндзыстӕм, нӕ зонынц иууылдӕр хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ цы, цы гӕнӕнтӕ и, цы уавӕртӕн и министерствойӕн, уыдон иууылдӕр нӕ зонынц. Фӕлӕ хъуамӕ мах бамбарын кӕнӕм, мӕнӕ немӕ банчы хицау, Россельхозбанчы хицау дӕр уый тыххӕй немӕ вӕййы. Иумӕ кусын байдыдтам банкимӕ ӕмӕ нын уже ӕнтысы министерствойы курдиатмӕ гӕсгӕ уже Россельхозбанк цыппар-фондз хъӕууон хӕдзарады кусӕгмӕ фӕкасти. Фермерты цы хъӕуы, уымӕй сын баххуыс кӕндзысты. Зӕгъӕм, министрады сын кӕнынц консультацитӕ дӕр. Сӕ бон у базонын, грант райсынӕн гӕххӕттытӕ раст куыд бацӕттӕ кӕнӕн ис, уый дӕр. Уымӕй уӕлдай ма алы фермеримӕ хибарӕй кусдзыстӕм, зӕгъынц министрады. Паддзахад цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕттынц, уыдон дӕр гыццыл не сты. Бинонты фермӕтӕ кӕй хонынц, уыдонӕн фадат ис грант 30 милуан сомы онг райсын. Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Хъараты Маринӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.